Congress MP candidate Joyram Engleng nomination alo kejokdam. Pini Jangmipo niphai kethom arni Indian National Congress Rat Chari Asong ahin pen 6 Diphu ST Parliamentary Constituency apharman MP anghoi along kachetoidun Joyram Engleng District Election Officer arideng nomination alo kejokdam abirta nangli. Non nangkeleji Jangmipo niphai 26 arni Lok Sabha election along Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao district apharman MP anghoi kachepalongdunji aphan Rat Chari Asong kedo-an atum tame sai kedengponbom thekponlong. Lasonsi pini Jangmipo niphai kethom arni Indian National Congress Rat Chari Asong setame ongdung Congress aphan kekroithip arat cheponsi MP election along kachetoidun Joyram Engleng aphan District Election Officer arideng nomination alo pi pajirdamtanglo. Bangso ahut Indian National Congress State President Bhupen Bora chetongdunsi nomination alo kejokdam along ardi pidun. Pinpurme MP candidate Joyram Engleng aphan kilik along kepahaivekji aphan pura CPIML Rat Chari Asong atum tame chelangrappet pensi Joyram Engleng aphan ho-or pidunsi ongdung arat chetongdun pen nomination alo kejokdam along ardi chipidun. Joyram Engleng hai alo ma. Sonia Gandhi zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad, zindabad! Itum dak kemang abangke political issue isi do, labangke issue pu itum ponpedetlo, hala abangke itum a-social problem lo. Article 244 implement nangji, Rahul Gandhi ji chak-etlo, itum a-leader, lapen non kevangji ahut abangke, dak pen Congress hailo pulote, paparsudunlo pulote, autonomous state abangke longpo. Lapen khei apharman ke Article 244A vanpo, lapen socio economy non rong rup asor ekdom obostha avepinlo. Kachingthurji avarsai aphrang Congress keklem ahut koson ma keklem. Non ma hormu hortar ajor kepasu ta pakom nangkokpo. Lapen rong rup atum aphan ta income atovar paklangpon thek nangpo. Lapen Karbi Anglong angkang 10,434 square kilometer angkang abangke itum dak abang chiraipon pame nangji. Longle phelang pen cheklok. 110%. Contest ke la kejok atum an pen contest po. Seta nelitum along nangpudunde. Halo. Nelitum along tangka poisa ave. Bonseta monit armu abang ongpik. Joyram Engleng hai alo ma. Sonia Gandhi zindabad! Zindabad, zindabad! Zindabad! Rong apam along hithi kimi kangpuponji aphan Bazar Committee kesengpon. Irui kecho ahithi kimi kangpuponji aphan Market Committee kesengpon. Kesengpon along maiphu Ramson Pator lapen kongchunbang Sarthe Kramsa atum aphan kechengsi maiphu chunbang aman kepekpon. Kopili MAC constituency keparlo Kandong rong apam along Bhomkuru arui bangso arni hithi arui kapamanponji aphan pini Market Committee sengponlo. Kesengpon along bangso arong adung arai monit atum chingrumponsi hithi kimi amahang pathekponji aphan pura chingvai chingsaipon. Lapen labangso committee along maiphu Ramson Pator lapen kongchunbang Sarthe Kramsa atum aphan kadokave bang 21 an pen committee sengponlo. Lapen kechengsi kesengpon nangkok alamthe lake Jengkha hithi henlo katebok nailo bonsetame kilometer 15 sose. Lapen lapu Kheroni ahithi le nangdunji pulotangte kilometer 20 sose kahelo do. Labangso alamthe matha hursi joike joivan pen tebok terai arong aphan lang pen angbong thot adim lake rong apam henlo pusi chedonsar pen Bazar Committee sengponlo. Area ke konat lo keparlo ke? Area ke nelitum keparlo ke Rong apam pen pen up to Mohan Teron, nangkelo birta News Fast Karbi. Inglong. Nelitum parlo po pulo. Inglong havar an talo. Inglong havar an ke la-an ke nelitum parlo pon apet po pulo. Lasi labangso nelitum keparlo an kenam keret kadokave an setame laso ahithi along ansi nangkedun lap nangji, mate nangkejordun, mate nang kachonamdun seta, kadokave atum seta dak laso ahithi along vang ya, dia aphan nelitum la committee ahin ta choningrilo. Lapen nelitum matha ding pensi nelitum mathalo. Nelitum la rong asar, rong asar, ber uvi mi thek muchot, muchot pen chelangsi nelitum matha ke. Labangso arat nelitum kesung thektik do, nelitum kesung lalo, hithi borwa kedun, nelitum kedun nang lake, Kheroni lapen Jengkha. Jengkha bojar dolo pulote nelitum Tata Mobile bhara pinangsi 420 pen pharo dak laso ansi pinangkok. Lapen Kheroni le dun nang lason lo. Si la-an sa doma, sonni sonthom vet kenamdun keradun pensi bhara pinang la-an. Lasi la-an kesung apotsi nelitum ladak si rong apam kadokave la Langchar pen Lum, Umta-ap, Lumsaya la-an angbong ke angbong lo. Lasi dak Kiling rong apam ahithi ingpu lote ladak arat atum joiji mene. Mate asap sup avarsai doji mene pusi nelitum pini company jai. Adim ke ante? Adim ke lahelo, non itum dobom lahelo. Adim ladak si nelitum dia dapat thik ko pulo. Lasi neli choningri ingtung. Nelitum a-committee pen danglok dangrok asar kadokave aphan nelitum choningri ingtung. Non kedobom Karbi Anglong along ki council along kedobom Team Karbi Anglong atum aphan sitame nelitum ahin pen choningri ingtung. CM pen danglok kadokave la Team Karbi Anglong along an lapen nelitum a-local MDC Pawan Kumar sir, lapen nelitum laso ahithi along apar lake Amtuk apam ta do, Amtuk apam ke lake Amreng si homosti, kehaipi Rina Terangpi aphan sitame nelitum ahin pen choningri ingtung, pen choningriji, kachoningri alamthe ason helo labangso ahithi along un-an alangtum abidi sore pen, alangtum akhei adat pen un-an labangso arat aphan nangpeme, nangpechok-etji aphan si nelitum ahin pen choningri chitlo. Lapen nelitum kachoningri non min, nelitum kar-ipik laso ahithi aphan ahormu kachepon kachevan, dak kejor kelang ahormu kevan-i, lake gari so yar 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 pen ta heno, cycle pen keroi ta un-e. Lasi pen vecheng veri ahut ta gari akethe dam-e. Lasi nelitum la, nelitum a-local, la Kopili homosti a-MDC akehai Pawan Kumar sir aphan tame choningrilo, tovar ingkrong nangkapabonai-etji aphan si choningrilo. Lapen Amreng homosti sitame akehaipi Rina Terangpi aphan sitame choningridun non nelitum ahin pen, rong asar rong asar kadokave ove kimi pen laso ahithi a-committee pen choningrilo. Athema dak la pini nelitum a-committee, laso ahithi a-committee keparlo ke Amreng homosti arat adak si nangdunkoklo apot. Lasi la Rina Terangpi baideo sitame laso atovar aphan nangkabor-idunji aphan si nelitum committee ahin pen choningrilo. Hello. Hithi ke dak alangtum keseng ke me-olo, lasi nelitum ta dak keboket alangtum along committee sitame members sitame chodunlo. Lason thaksi alangli nelitum non kevoi MAC, nelitum 9 Amreng homosti along Rina baideo aphan sitame laso ahithi anose nelitum aphan nangpajingkuri aphan si alangliphan sitame menik dai jakong horang sitame nangcherai mas pen nangchini kar. Neli pen nangchiningridun alamthe abangke je nelitum ta ladak Inglong arat atum abangke mane itum je chithi borwa along tame kedo kedam pen kahai lu pen ajoine pen inut banghini pu kethe keding pen itum ta kethe keding pen itum ta pu chingvai chingsai pen pu me pu klem pu chok pen itum ta committee hoi pen chingvailo. Amatsi nelitum ta ahoklo, mane itum ta lam abangke pu chedonlo, mat longle abangke jongsi piji pulote nelitum ahin basi longle abang pidunlo. Nangli dak rong apam along, Kiling rong apam arong asar lo bo? Kalang lo. Dak Kiling rong apam arong asar lo, mane neli lo president lo, longle ta nelitum lo chepeklo pu alangli riso pasar dolo. Anke laso longle kachepek alam abang mo aphi sitame kopine nanglining apun phophe ma labangso bojar kepri pu labang nanglining abang mathathelo ke? Mathathelo neli ke, alangtum committee hoi pensi nangtangdunpik pulote lapen akethe keding council pen, council kachari atum pen lapu CEM, EM atum sitame nangcherapdun nangsi mepik pulote la-an sose si kapathe thu pusi nening ta chiningri le. Chalo.